Lai thangnai bisiktam swkango Khowai town ni fire service bwskango bihik bwsai bike accident wngwi bihik kheba khorok phatiwi GB sakham nogo langma cholangkha, bwsai Osit Debbarma kheba yakung baiwi himwi manjaliya handicap wngwi nogo achugwi ma tongkha. Tabukbo haphangni bwkhaktwi mungsa sepsap manyakho bisiktam lai thangkha. O koktwmano khwnawi tini logi logino MDC boromnang James Debbarma thangwi naikha tei haphangni je sepsap mana tongmani rina bagwi tini bini documents rok tubui phaikha. Takhuk Osit Debbarmani kami wngkha 24 Ramchandra Ghat constituency ni bising khopjak Poschim Belsora Subhas Chaudhary kamini hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. Tei dakti daktino haphangni scheme rinani bagwibo kok riwi kabukha MDC boromnang James Debbarma. Obo hai kheno salbrumno MDC boromnang James Debbarmani MDC wngma yagulo thakplaiyawi lukurokni birman jorao bachawi samung tangwi tongmani mangpili nukjagwi tongo. Lai thangnai sal kisa swkango se bukhuk khoroksa mokol nukya chongmari phuru malaimani tabukbo kok rima twino thangwi naiwi bono chubachu khlai tongmani bo mangpili nukjakmani. Tini haino hai tei waisa lukurokni samo bachamani mangpili nukjagwi tongkha MDC boromnang James Debbarmani. Bureau Report, North East TV. Ang kok khalaimani. Thik, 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 hambai. Certificate. Ration card ya. O sini bo stamp da tubo. Soi di mano. O joto. Abo tala rijak khe. Certificate. 3 bosor 8 mas tongkha. Abo bini, nini wngkha se adaro kisa wngna bwla, bo Belai khe hambai ma rwo sini media takhuk rokno, norok sini uram uram phai cover khai tongmani bai je nangkukmani kok chwng sajaknai tongmani norokni bisingtwi chwng lukurokni thani saklai manmani. Thanai koyek din swkang norok nukkhana chini Gongkhor Ratanpur VC, under 12 Ramchandra Ghat constituency ni bisingono bukhuk khoroksa chini mwnai Rebika Debbarma mokol nukya disability 100% bini chwng form rok twlang thangwi bono government ni hoite je scheme bata mana tongmani aborok chwng fill up khlai rwkha. Tei obo hai kheno just couple of days, 2-3 din swkang budui wngkhana chini uncle, bo buni mung hwnkha khe Osit Debbarma, bo ano phone khai horkha, bini bo norok nugwi mankhana bo disability, hwnkhe certificate o tongo 60 percentage. Bono bo haino hai government ni bisingtwi je scheme mana tongmani, abono khlai rwnani bagwi ang tini phai sokpaikha o jagao Poschim Belsora VC under 12 Ramchandra Ghat constituency Subhas Chaudhary Para, parani bumung khe Subhas Chaudhary Para. Hwnkhe uncle belai khe chukya wngwi tongo, kosto o jwngjalo kwlaijak. Obo hai rokno chwng ma chubanai hinwi no ang tini sak baithang form tubui haiwi bono fill up rok khlai rwkha. I think koyek din ni bisingo chwng bini je pension rokni samung rokno successful khlai mano hinwi asa khaino belai belai khe hambai ma rwo. Tei obo hai kunu 12 Ramchandra Ghat constituency o kebo disability ba kebo abo hai rok tongwi tongo, jeta 60% kajak eba above rok wngkha hwnkhe directly ang bai contact khai mano, ang bong nogo thangwi no personally visit khainai, tei naimani bisingtwi bongni je jwngjal tongma rok chwng form ni bisingtwi fill up khaiwi chwng borokno scheme rwnani chaitok nai hai se. Belai belai khe hambai. Degere wngmani 3 bosor 8 mas chole tongkha. Kunu bata bo maya sarno nungwi batani phano thori khe ridi hinwi sawi ang kobok horkha ta. Puila khai nini o yakung kaham da yong? Yakung khai agi khe kaham no. Agi ang kaham phuru bebsa rok se khai tongo. Hai tabuk baimano hoite khai kudam perikha 3 lakh 60 hajar tolongo sobaikha, tobo hamri maliya. Hwnkhe bihik bo kwrwi kha, bwsa masa bai se tong tong jago ang. Jaga jumi bo kwrwi, kudam bo kwrwi, ahai se mokol bai simi se naithotok tei kichu se kwrwi ani. Bwsa bo mangnwi se bwrwi masa chwla masa. Tei kunu pot se kwrwi bo khaina muchung bo khaisi maliya aswk obostha wng tongkha. Hambai. Aphuru khe kwlaiwi de baimani? Bo bahai khe baimani? Accident wngwi baio. Oh, accident wngmani. Oh. Hwnkhe a jaga o bike wngkha sini nokni saka o a borok no bike kwlaiwi kha hwnkhe bokhorok se ang bokhorok jibi thangwi thwikha ta. Oh. Oh, hik sai kwnwi bike bai thangwi accident wngmani hik khe thwikha ta na? Oh. Fire service. Oh, oh.